Cndd-Fdd Nyeniteka Reveriyano Ndikuriyo ikibazo cyanjye gifatiye ibyo mwashikirije ahanini gifatiye ku bijyanye n'amabarabara mwashikirije ko ubu umukozi azokora ikintu ameze neza inzoga igakurikirana ukamuhagarika ukanatohoza impamvu ibona imvano ibyo biba byabaye ariko nyakubahwa umunyamabanga Cndd-Fdd umaze gutegetsi imyaka duharuye neza neza 20 n'ibeshya amabarabara atari make yarakozwe ariko usanga atabonetse afise tuganya kubaho mwako musanga mubo mushira imbere bakurikirana ibikorwa babifitamo uruhare icya kabiri gifatiye kuri mwavuze muti umugambi Cndd-Fdd niwo warakagizifite musambura umugambi Cndd nyakubahwa umajambo mwashikirije mwavuze muti hamwe basagati uteruye kuba n'imico nagwaniye ariko nawe wagwaniye numuze je hamwe ukorere hamwe bivuga twara n'amashinga amateka ngo n'ubu mu nyumva umugambi barasubiye barakimusubira none no munsi naho hakitwara umugambi mbega bafashe amajambo yose baba basanga koko hari icyo umugambi Cndd-Fdd ngwite murakoze murakoze cyane twavuze inama yambaje yabagirishije neza shima naho mwavuze yuko bakunda kuramisha ku marezo sosiyo ariko muri ino minsi hari amakuru ariko arazunguruka avuga yuko baba hariko haratanga ibigwanisho mbere umugambi w'iwanyu akaba arimo bavuga mbega nihe wumure nizo twifuza ko nibica ku mbuga ngurukanabumenyi niba havugwa yuko umugambi w'ubutegetsi mbere bakanabavuga yuko ngo hatanu amakonteneri y'amahanga haratanga mu ntara zitandukanye mbega n'ihumure umuhava abanyagihugu cyabene igihugu ububiriza n'irihe nyaburya ngo n'ibibwirira amatora hari usanga bise n'imitima twebwe yuko iducira mu kibanza murakoze nitwa Umunyamabanga Ndamukiza aserukira televiziyo isanganiro akabazo ka mbere nyakubahwa abanyepolitiki bavuga ko ivyo baterereye mu itegeko ry'ukugenga amatora ko vyabaye gusa byashyizwe muri iryo tegeko ivyo bimora kwishobora gutera icuka kibi ca politike nka mu Burundi hanyuma kuri tugarutse kuri ryatangazo ry'abasoko n'abepiskopi mwashimikiye cyane ku bijyanye n'uko bavuze yuko Cndd-Fdd igomba kuba umugambi umwe ariko hari ibindi bashikirije bavuze yuko mu gutanga akazi muraba abantu badafise ubumenyi bigatuma inzego z'igihugu zigoyagoya baravuga kandi ubutungane bw'ubujyayiza ngondagone barashikiriza ko hashibonekezwa n'abantu banyuruzwa bakagenda amazima yongo ivyo vyose mubivuga kwiki utubazo twari twabantu ku makuru murakoze ku mazina yitwa nayo gave abanserukira ikimenyeshamakuru agasumo hanyuma ku tubazo twari tubiri ikibazo cya mbere mwavuze yuko mu ngingo zafashwe muri iyi nama yuko hariho kuronswa abakozi cyane ibikoresho umugwi ujejwe kugenzura ubuziranenge mbere ariko dusubije amazi nyuma gato mu nama umuyobozi mukuru w'ikigo BBN yakoresheje twarabonye yuko yarafashe ingingo yuko imodoka zimwe zitwara ibintu harimo na zitwara amakara yuko zihagarikwa bivuye ku mvo yuko hari zuhura zirengeye tukaba barazahuye mu mbavu cyane inyuma imbere cyane inyuma ariko haciye akanya gato tuzatubona iyindi ngingo uwo muyobozi mukuru nyene ari kuvuja kuba yuko bibangiye mbega mwebwe umugambi w'ubutegetsi ubivuga kwiki ikibazo cya kabiri nibaza yuko ari ikibazo gisa n'ibiraba byavugiwe mu ngingo byafashwe mu nama nkuru twumvise yuko hafashwe ingingo nyinshi mu bisata bitandukanye mbega
hari umugwi twovuga nka komite de suivi waba wagiye kugira ngo uzokurikirane ko izo ngingo zizoja mu murakoze. Murakoze turabereye kuri cyo nyene nico gituma ubona gace twaharita pe n'abayambere kugira ngo twige ingenzura mu ngiro byose kandi ubukuru bw'umugambwe bujejwe kuraba yuko ingingo zose zafunditswe zishigwa mu ngiro. BBN nayo ati baci bivuguruza kibari bavuze imodoka irashoboka kubera uravye bace bahagarika ku munsi wa mbere ubwo nyene gace usanga kumbure ntitwatekanije ingene abantu baca bateka sinzi mugabo sinacinjiramo sinzi sinabikurikiranye mbwa hirya y'ejo naraciye ahantu urumodoka rwaguye hasi ndabaza ntimbegwa byasubiye gutembera burya ibibazo kimwe gikwega ikindi nibyo makara uko bayapakira atuma haba n'amagisida menshi muga no mu gisagara murazi yuko mukoresha amakara nico gituma ngira mwumvise mu ngingo zafunditswe harimwo ivyo guhimiriza abantu gutanga gukoresha umwuka gaze nukugira ngo abakoresha amakara bagabanuke hama bya bindi bije birifuta nico gituma nk'ubu twege turavuga tuti none nk'abantu bagura amakara kuko barambwiye yuko amahera ugura amakara nayo ugura gaze aya gaze niyo gaze nizimbutse urumva rero tukaduhimirize hama bya bindi bigende birifuta maze nizo ngingo zose z'amamodoka pakira nabi ejo uzosanga atabakeneye amakara benshi hama vyifute. Isanganiro code electorale none umuntu wese agomba ibyo avuze bice bijamwe byose ariga muramenya kara abantu inavuze imigambwe nka 40 igasuvuga yuko icyo uvuze cyose kiya kijamwe ega muramenya yuko umuntu amashinga amateka so kuvuga yuko uvuze ute kwitoza mu mukuru w'igihugu ni miliyoni 5 mbe igihugu murazi carico ndazi ko bigeze nageze kumva abantu bavuga ngo mwagize miliyoni 100 ngo none ndeyo aronka none umukuru w'igihugu ndashobora miliyoni 100 none umugambwe wo buserukira utaronka miliyoni 100 wotanga none abanywe niho yakotiza abanywe none abanywanyi ariko umugambwe n'abantu none ntimamurondera kuja gutwara igihugu sinzi mugabo sinabyumva neza ko ico kintu barakivuze narumvise ngo bagize amahera menshi kuja gutwara igihugu kotiza miliyoni 100 mushire haje urose musi yanga he kwijana bayatware urose yakwijana bayagusubize igasuku guceza ku gihugu ego kuba umukuru w'igihugu si ibintu vya surudo mukina barayagusubiza sinibuka nga mukuru w'igihugu ngo miliyoni 100 rero ivyo nibaza yuko hamwe umuntu wese yovuga ati jewe ico navuze nticyagiyemwo basha n'ubu to kwandika bibiliya 3 hazobageze yuko umunyagihugu wese ari mu cendajuru avuga ati jewe ivyo navuze ntivyagiyemwo hagarika je ndazi yuko habaye ibiganiro byinshi abantu baravuganye ngira ngo ubutwara imigambo ari ngaha Felix nimwavuganye imigambo yose twoga n'ujya ndubuntu ni Felix natwe niko dutwara muri forum de parti politique je ndazi ko habaye madeba mugabo nk'uto tumwe dushika ni sawa hanyuma kubijanye gutanga akazi none akazi je ndazi ko bakora ibibazo naho nabikurikirana jewe ico nkurikirana ni bakuru none ugomba kuba umushikiranganje ngo umve kuzana n'umuntu ntazi n'intumbero yiwe aho havuga ngo nabajya bose bagomye gutimbagaza leta ngo tubashire muri ngo barabishoboye ngo bazane mugabe ivyi by'akazi gasanzwe gukora ibibazo nene bakora ibibazo turumva hose bahamagara nicyo gito navuze ntibijya agenda ryatangazo ni sawa kuko urashobora kuvuga ati mu nyuma cyane kuvuga ati be akazi gatangwa gute hari bijya bavuze n'amajaye itashaka kwivuga kubaza ko bavuze ngo atangwa ngo atabishoboye bagatanze ninde ya depoje
akabimenya bakamwima tuzobibaza cyo gitona babwiye nijya ni ega n'abandi bayitubwira n'abandi bayitubwira ibyo abanditse baravuga ngo batuba tuti n'amajayi najara wa telefone ngo duha akazi nigena mukora ikibazo jewe bose miliyoni 10 zingaye z'abagumyabanga we no guha akazi gute gena ukora ikibazo no muhira je abantu bamaze ngo none ko twaheje amashuri tugira akazi kandi turi kwa Cndd-Fdd Nyeniteka wanyu sugihugu gena mukora ibibazo genda ukora ikibazo n'indinda kubujije mugabo utakitoye ntuze kuvuga ngo bakurenganije je ndazi ko abantu bishi bakora ibibazo kandi batora kandi bimeze neza hanyuma ubutungane tw'amatiko turavuga ko ari gahaze reka twistirayivuga ko ari agahaze n'ubutu mu byo twafundi twavuze ati kwigisha akaranga mutima gukunda igihugu kubacamanza bashimbera ubuntu bashimbera iki byose ibyo bavuze byose ngaha byose birimo ibyo tukeneye abanyuruzwa twavuze ati umuntu wese abonye umuntu wiwe yanyurujwe atubwire twese tuje mu byambu iga abantu bafite ibintu byinshi iga mu gihugu nta bamareka bariho je nagiye muri Amerika muri departement d'etat baca bambaza ngo mu Burundi ngo mwarafunze abajournaliste bashobora bazibazo none abajournaliste s'abantu jewe nafise itike ya rero turunda ndamera nabi ndabaza abajournaliste s'abantu ngo yango agateka ngo ko abajournaliste sinzi ibintu bagiye barambwira nanje nari nadori camuga ni umujournaliste yitwa naka intuzeye idosiye inimero ni mwamuciriye amezi 31 si imyaka 5 n'ukwezi kumwe nafunzwe muri Amerika mbona imishatsi yatanguze irahindukira uko yigombeye ibi by'abantu bafite ibintu byinshi kunyuruzwa icyo gihe nagiye muri Amerika narinzi byinshi twasanze kuva 60 turatangaye hari ndakafise nkari umunsi muri Amerika batisha umuntu atishwe wari umunsi umwe nari ndawuzi itariki ibi bintu by'ubuzima bwa misi yose abantu ntumenye ibyo bapfa bamwe bapfa amahera abandi bapfa abagore urumva ibintu bapfa ni byinshi rero ukibona ikintu kibuze nyarutsa kuvuga tuje mu byambu abantu barapfa utuntu twishi ugasanga n'umuntu yahaye umuntu ati umunkubitira ingumu umunyicire nicyo twavuga tuti abantu bose tuzabona semero zo mu byambu abura cyo kugenda umuntu ngo uti naka kataboneka kuma afite ideni ry'abandi bariko bamurondera yinyegeje umva rero kubera bapfa byinshi rero tuje turavuga tuti yamara turabuze naka hanyuma abantu rero ikintu bavuga n'ingorane bafise rero iyo hari umuntu yabuze barambwiye nko mu Rumonge ngo bageze kumbwira abantu umuntu babuze bagasanga yapfuye ugashobora tuti none ujya hari usanga ari cyo bapfa n'undi muntu yega abantu bose sabatagatifu yega ni kwisi Jesi nibaza ko kwisi ari n'umuntu atagira igicumuro kwanza umva rero ivyo byose ni ibintu bishika igihugu naho kiba ari gito ni kinini ingorane ziri mu gihugu ni nyinshi nidora dufite amadosiye abagore bica abagabo abagore bica abagabo abagore bica abagabo n'abagabo bica abagore ntituzifise kandi abagumyabanga barimo ugasanga umugumyabanga bamushiriri ugasanga ntuze yagize uku umugore agafata amazi y'amarike agaswa ku muntu agacapsa wese rero ingorane zaba ziriho hari abantu bapfa ibintu byinshi gusa iyo uhagize ububura vuga uti mwene naka arabuze ringa tukaja mu byambo twese hanyuma Shima FM ati bigwanisha amatora agezeho bazokubwira yuko n'Imana izozejo uraceza barukoti ntibigeze kuza agashinge ntikaje
je umengo ndavyibuka nta bintu by'agashinge amenyo amakoti ngo barukoti iyo mazari y'abantu ngabaze yo gutera igihuha ngaha mu gihugu ndibuka hari igihe bavuga ngo igwarisho biko biratangwa bakavuga ngo byatanzwe ngo na kirokera akiri mu gisoda ntavyo wigeze kumva bagira hariya hari abantu bagiye kwivugira ikinyoma hariho abantu bwa mbere batanezerwa n'ingene igihugu kimeze reka muramenya yuko n'igihugu gitekanye atanumwe hariho bamenye gukamisha intambara reka bamenye kubona amaraso aseseka reka bamenye gupakira abantu bapfuye mu makamyo ubu bavuga bati Imana mushobora byose mbe tuvuge gute gabasha yuko none imyaka 3 yashobora guhera atabantu bapfuye bariho kuvuga rero ngo ibigwanisho none je ubu ndabibeshuze gute uvuze ngo imipanga kwanza bavuze fondation Pax Burundi yiwanje ngo kontenere zizina ndakuye mu Bushinwa ngo cyaje ziva ikobereje zaje makamba mugasina ntibasigura ingenzi zavuye makamba zikaja mu gatumba sinzi ngira ngo kwera twe mu kumoso dukoresha urutaro gatwaje tuguruka muga mu nywanza mbona bavuze ngo ivyo ngo sivyo none je nagize ndavuga wache baseme kina wenyewe bareke bavuge muga n'umugumya wa soreke bavuge wiwacu urabareka bakavuga burya ikintu kuvuga igihuha kuvuga abarundi twarabapanze ubu bafise urabona uvuze ikintu nticinjira hariho parapluie ntuzo ngo umunyagihugu yapavye ngo kubera ngo avuga ati kwanza kivuzwe nande bacakubwira ngo ni babandi amwe kubita igihuha nicyo gituma rero nk'ibi buvuze ngo ibigwaniro biratangwa bya nini ingabo z'u Burundi zikwiye uri redi tabara uciye muri M23 tugusangayo hari ngorane sigusunikana n'indege kamwe none ibigwanisho byo ari ibyiki ingabo ntizikwiye nubu naho kuvuga tutinjira 40 baca biyinjirira twarabapanze igihugu cyose agomba kwinjira igisoda injira nuzo bavuga ngo abasoda bahayigwanisha umva rero ni je nditwengera none nk'umuntu atacakora atakuvuga igihuha gusa wagomba avuga iki ubu twateye amavoka ko twe turabagarikawa ko mu myaka 3 ingore ibintu byose bijanye na importation twabehejeje ivyo yo bikuvugira hariho umuntu yanditse ibintu ijana byotuma ugendera Burundi ibyo muntu uzomushorera ibyo bitabo ndabikeneye amazone yose ibyo muntu yanditse igihe gitabo muzomushorera miliyoni 25 abaho ibitabo turukira abantu ibintu ijana byotuma tugendera Burundi mupe miliyoni 25 ibi ago ibitabo amajana 5 mwenga gurisha 80 ibihumbi 80 cyangwa 70 twihera amazone shabi isomere ibyiza byo Burundi ibintu ijana tumugendera Burundi safi nk'ubu ukwandika misho n'imigenzo y'ikirundi ngene umurundi abo murundi original cyo tumugurira tukaza tumupromoting abavuga igihuha no haha Eric urumuri amabarabara ntakomeye bimwe birava n'ingene amafaranga bayaje kuko urabona hari amafaranga aza bakavuga ngo ni nakateza kubikora amahera avuye nko muri Union Européenne akora sojeya genda urabe n'ayandi yagira ugiye kuraba Bubanza Ndora kuva kuri muntu uze kuja mu Cibitoke hajya yitwa ngo hajya kuri permanence hajya uja mu Cibitoke yaraheze
sojeya ahantu yeshi nakarore mugabo uvuze uti isoko iyi basha barakwirukako ngo abashinwa ntibakora ibarabara ngo bwa mbere ngo nta demokrasi iriyo ari amahera avuye i Buraya baraducanganya amahera avuye i Buraya barakubwira bati aya mahera avuye i Buraya abashinwa ntibakorako ngo ko nta demokrasi iriyo muga nk'amarabara uravye iryo barabara biva ku mupaka hariya mu Kayogo hariya Mabanda yakozwe n'abashinwa gushika Inyanza uretse kajya kantu ko muri ku rukonwe muga naho nyene abashinwa bari basinyaye bati aharakenewe yuko uravye nyene hameze rezetide nyene zagenze muraraba neza mugabo sanga VIP niri barabara riva isonga ry'imwaro ikobye n'ayandi senera ati wewe ati barabikwagiriza kuko waravuze amajambo none ndabivuze bigakunda hari ngorane je murano wenze nivuga ibintu arega ndashaka kuvuga ibintu bagaca abo mu mugambi wabo bagaca ati kandi sha nivyo none ngaha atubanira akavuga ati dukeneye icegera cy'umukuru n'amahinguza nshinga amateka agaca twangira ngo agaca avuga ngo tari jewe ngo ntarimwe ndungika erega bijya byose je mugambi sinzi byabo urabona nk'ubu tugeza gutora 2020 bavuze bati senere turavye amajwi ya rose nawe zana muri biro ujemwo mugaca tumubwira tuti zana umututsi cyangwa umututsikazi abicegera cy'umukuru n'amashinga amateka ngo atari jewe nawe ntanga none uriko abigira arega mugamwe s'umuntu umugamwe nishira hamwe erega nabo birabakorako mbe uwo muntu wankiye umututsikazi wankiye umututsi wankiye ari mu mugambwe kwaza kubicegera cy'umukuru w'inama ashinga amateka arega abantu barashobora kwicara bakavuga bati basha ibi bintu naho tubirimwo harimo akajagari hageze gutora abashinga amateka baja mu inama ashinga amateka Afrika y'ubuseruko yikubitira abantu hajya umugore wiwe n'uwitwa Christophe ashira hajya je n'umunyamabanga mukuru ntacyo yambwiye kandi agiye ufise amatwi ari ngenza gutora reka twebwe mu mugambi twari dufise 180 kwijana 200 none utaje gusaba amajwi mu mugambi Cndd-Fdd two gutora haciye hizera ntuzeye yitwa ndi wa mama haciye hizera kati ati jewe n'umuseneri ndisabiye amajwi bavuga ngo udodoye uzokugururirwa cukuwa acarigira nawe yajana amadika hajya ubusa aza kwitwara babwira ati wihenze yagiye kwitwara muri Ntara ya Afrika y'ubuseruko bati we wihenze ibi ntibizi wacu genda muhezanye ndani igarage kuburana gwasa yarige kuburana hariya muri Ntara yaronka ibirego bamubwira ati wasomye neza itegeko rigenga iyi Ntara ivyo ntiyakira genda muheze hari iwanyu none utereje izo ndome zose wewe uragiye hajya none mbona muri leta aho twabashizemo baze kutuvyonga uwo mubwiye uti mukuru arazi uca umubwira umunini reka yoyo bica bisambura byose hari abatagatifu hari abantu beza hari abantu bavuga bati igihugu tucubake tufashanye n'abandi nawe agacavuga ati ni jewe none bamugumuka n'indi kuriyo bavuga ngo biguriye ntibaburo bya bankana sinzi ariko ikintu cy'ikirundi bavuga ngo iki sinzi ibintu bavuga nivyo yego mugabo jewe none mvuze ngira ngo ikosa no naragize nuko nabivuze abantu bakavyumva mugace burya je none cyeko nje ntangorane nifiti je buri wese turaganira mbere twagiye ku munsi mukuru wa General Adolphe nzabona ibinyamakuru byanditse iyo umengo niyinde right human right sinzi ikintu cyanditse ngo urabona ngo umunyamabanga mukuru ngo aza guhiteka Adolphe ngo umwicanye sha intwari yacu uriko bwa twebwe uriko ngo tugire ente intwari general wacu muravyibuka cyagiye tugiriye mu ntuze hajya kuri munyabagere urazura ivyanditswe abantu byanditse ibintu byinshi
umva rero iki ati naho uvuga yuko je vraiment sindimo gusa ujya n'istori ngo namubonye kuri kaminuza twiga kuri kaminuza ujya n'istori ngo kuri kaminuza muri ngo gatatu na kangahe yari ndavye ibya bizaje sinari plan bwa mbere ndamubona mugabwa bujya abakimuvuga ndamubona ndavuga ko ujya ndamuzi yaramu paripe utu muza 88 muza 80 hariya nyine kuri kera muri paripe utu kera za 80 ni namubo ngo yari muri paripe utu nyine nimba ari kuvugira umuntu ntibamuvugire muga ntibazane Ndikuriyo hariho n'akandi kantu sinzi aho bakanditse ngo bantu ngo ukamubuza ngo kuvuga sinzi ngo ukabera nk'umwuga yari ku munsi mukuru wa ntajyamira umengo kuri ntajyamira naho nyine havuzwe amajambo ndumviriza ndavuga none bakaba kuvuga umuntu twege mu mugambo Cndd-Fdd kubera demokarasi kubisanya kugira free none bahise ni bose ngaha sibashasha aho ntihahora Godelier hajya ntihahora Anastase hajya ntihahora Chokoroko hajya ntihahora Nasi hajya ntihahora Lazaro hariya hajya hahora iterambere na Silvestre none si bashasha none Cndd-Fdd kuva mu bihumbi aba Umunyamabanga mukuru mugaba batwe mugamba la jabe yaratwaye mugamba Yeremiya arawutwara Nyabenda araza Nyinshobora mukuru w'igwa araza Ndikuriyo araje hirya yejo mu 2026 hazoshaza uwundi hacaza uwundi hanyuma uwundi cyakura ndoko kandi turabategura kwe hano ubu twategura bazaza kuza baradusubirira ko niragi so kuri yavuze ati umwe wese ategura uzomusubirira tubibandanirize basha hanaje umbagize ndi bo Umunyamabanga mukuru notanga batanu bagatora kubera bipanze mugabo umvise ngo nakaragiye ngo isi rubamye ngo umugambo rafuditse wondi yabaza bwa mbere ngo ese nerega rafuditse niyo fuditse bahinduye uburongozi reka tugarukize ngaha rero